Du sitt gor nich so veel, hè? Sünst heff ik dor Probleme mit GEMA. So, ik fohr nu noch ziemlich langsam. Dat maak ik extra, dormit ik nargendswo rinfohr. Foorts fohr ik aver gauer. Un denn legg ik de Kamera ok irgendwie bisiet un versöök ik, dat de dat so opnehmen deit. Aver ik wull jo dat eenfach mal wiesen, wat Schwaden is. Un so süht dat ut. Denn kummt dat binanner un denn warrt dat foorts presst. So. Mal kieken, wat ik nu maak. Ansonsten entweder, ja, obwohl, bit foorts. So, mien Mann kummt nett mit Press, heff ik nett so sehn. Ik kann jo dat nu leider nich wiesen, wegen disse blööd Fisheye-Effekt. Süht man dat leider nich. Also ik glööv tominnst, dat he dat is. Süht so ut. Mal kieken, sehn wi ja foorts. Ik wies jo dat denn, wenn dat irgendwie geiht. Ik weet nich, of ji 't sehn köönt, aver dor hier. So, deit mi leed, wenn ik nich in Kamera kiek, aver ik mutt en bietjen na vörn kieken, sünst warrn de Wiersen slingelslangel. Un dat wüllt wi ja nich, sünst gifft dat mi Arger, wiel dat bi Pressen denn natürlich üm so schoder is. Wat ik egentlich vertellen wull, ja, ik weet nich, ik heff dat op Instagram, heff ik en Bild post, wo en Trecker in Grööv liggt. Also in so'n lüttje Sloot. De, ik wies jo dat mal. De dor an Kahn is. So, dor is, ja, okay, ik weet nich, of ik dat seggen dür. Na ja, dor is well mit Trecker rinfohren, also mit Fendt. Dat köönt ji op mien Instagram-Profil sehn. Un ja, worüm dat passeert is, köönt ji jo seker denken. Also, ja, worüm dat passeert is, weet nich, of ji jo dat denken köönt, aver dat is passeert, wiel dejenige, de mit Trecker fohren is, de hett Handy in Hand hatt un hett schreven. Na ja, ik meen, kloor, dat kann ok passeren, wenn man neet an 't Schrieven is, wenn man en bietje dör de Gegend kickt oder so. Un denn driftet man en bietje of un denn in de lüttje Sloot rin, ne? Aver ja, is nix passeert, is all goot, wi köönt all dröver lachen. Also, ja, weet ik neet. Man dröff sik ok neet to wiet ut Fenster lehnen, finn ik immer. Wiel dat kann een immer sülvst passeren, egal of mit Handy oder ohne. Deswegen, ik finn an sük egentlich neet slimm, is ja ok nix passeert. Slimmer was west, wenn dejenige wat passeert was. Trecker un ok de Kreisel, dat is all gor neet so slimm, finn ik. Ik meen, dat is alles, wat man ersetten kann. En Minschenleven kann man neet ersetten. Deswegen bün ik ok immer dorför. Moment. So, deswegen bün ik ok immer dorför, dat man Handy, wenn man op Straat fohren deit un annern dormit gefährden deit, oder ja, wenn man mit Auto fohren deit, mit Rad oder wat weet ik, wenn man sük un annern dormit gefährden deit, oder vör allem annern dormit gefährden deit, denn finn ik dat immer, dat bruukt neet wesen un so wat kann man denn heel goot, ja, ümgahn, segg ik mal. Also, ja, op Hoochdüütsch heet dat, dat kann man vermeiden. Also vermeiden, ne? Un ja, muss nicht sein. Deswegen lasst euer Handy, wenn ihr fahrt, vor allem auf der Straße, und andere damit längste Schuld. So, nu mutt ik oppassen. Ik will hopen, dat de liek genoog sünd. Sünst bekumm ik doch nich to hören, worüm is dat all so scheef? Wat hest du maakt? Wasst du an Handy? Wenn ik denn segg, nee, ik was an mien Kamera, denn heet dat, pack dat Ding in Büs un maak dat vernünftig. Nee, so slimm is dat neet, aver dat bruukt ja ok neet wesen, ne? Wenn man dat maken deit, denn mutt man ok vernünftig maken un neet so'n half Kraam. Ja, so is dat. So, mien Arm word langsam sweit, man nu eerstmal weer en Paus maken van Film un villicht sehn wi uns foort noch mal weer. Bit foort. So, nu geiht na Huus. Hier sehn ji, wat ik schwadet hebb. Mien Swiegervader, de fohrt nu an Kanten lang, denn mutt man so blööd fohren, denn mutt man rüggels na achtern. Ik weet neet, of man dat net sehn kann. Dat is gor nich mal so eenfach. Aver ja. Ik mutt Gott sei Dank neet maken. So, dor süht man noch mal Diek. Un dor achtern sünd Kollegen van uns. Villicht kann ik dat vör dem wiesen. Mal kieken, of wi gau genoog sünd. Ik bün immer noch achter Diek, also ik kann keen anner Lüüd gefährden. Ne, also neet, dat de denken, ja, de labert hier wat van Handy weg un so'n Scheiß. Ach, is still. Ne? So is dat ja nu neet. Dor is ok een mit en Wickelballenpress. Wickelballenpress. Silo, ja, Wickelballenpress. Kieken wi even, of wi de rümkriegen. Mal kieken, villicht winken de sogor. Ik will hopen, dat se dat sünd, sünst was dat irgendwie en bietje pienlich, wenn ik dor, ah, Scheiße, de fohrt nett. Scheiße. De fohrt nett wedder an. FFN, die Ah, immer diese scheiß Werbung, ne? Se hebben sogor wunken. Aver ik glööv, de sünd hier nu kloor, so as dat utsücht. Ja. Un nu pack ik de Kamera weg. Ja, villicht fohr ik noch, kann ja ok wiesen, wo dat hier vör sük geiht. Mal hier lang fohren un denn Diek hooch. So. Kieken, wi hopen, dat ik dor na boven henkaam ohne Schwierigkeiten. So, dor un dor kamen de weer an. Schaad, dat ik neet achter de was, denn harr ik de noch filmen kunnt, wo de hoochgahn.